Андрій у волонтерському хабі показує, чим зазвичай займається. Вот наш волонтерський центр, то есть, когда у меня есть возможность, есть времени, ну, как бы с таким, то есть, иногда прихожу, делаю. Здравствуйте вам. Добрый день. Есть, Вот здесь немножко мы помогаем. Ну, где нужна помощь? Может, где-то что-то там подыскать. Вот, напарница моя там еще одна Ольга. Вот, ну, то есть, такие сети. Вот также здесь Юрий. Здравствуйте, Юрий. То есть, вот нарезаем ткани, то есть набиваем матрас. Андрію 38. Зараз чоловік живе один. Кілька років тому збирався піти на контракт до Збройних сил України. У 19-му році хотів би піти на контракт, але мені в воєнкоматі сказали, не пустили мене, скажімо так, тому що у мене було розположення на офіцера, а по званню я старший солдат. А вот на данный момент, то есть я по здоровью не могу, не подхожу. У меня рассеянный склероз в 21-м году обнаружили. Не на часі розслаблятися, говорить Андрій. Оскільки чоловік залишився без роботи, з'явився вільний час. Андрій розповідає, як його проводить. Разговариваю на улице с людьми, то есть как бы мне это не вопрос общаться с прохожими, с посторонними, соответственно, как и перед этим, то есть мы нашли свечи, ну, для окопных свечей, то есть это просто я был в пригороде, то есть в маршрутке общался, с женщиной разговорился просто об этом, что, ну, есть нужда такая, то есть необходимость. И то есть она потом через время мне позвонила, что вот есть в пригороде тот и тот возможность, то есть нас поддержат. В лікарню, волонтерський центр та майже всюди, де буває Андрій, його супроводжує кіт Ізі. Пересувається на плечі у власника. Гуляємо, один раз в день виходимо, йому 3 місяці. Ну, отримав я його від дочки в подарок, йому полумісяць. Ну, і як-то так по чуть-чуть виходили. Ну, зараз вже довше ходимо, гуляємо. Ну, виходимо, пройдуся, ну, не спригиває. Отак от бігати, в магазин заходимо, на ринок виходимо. Вместе, значит, вместе. Я хотел себе друга. Вот друг у меня и появился. Інший друг Андрія привіз йому з фронту ще одне кушення нерпу. Андрій пише пісні, тексти, вірші. Деякі з них відправляють разом з посилками на фронт. Он на все праздники, он стихи пишет ребятам на передовую, мы отправляем. Поэтому очень активный в этом плане и очень активная у него позиция. Он йде вместе с нами к победе и помогает ребятам воодушевляться. Андрій говорить, що часто буває в лікарнях. Там спілкується з іншими пацієнтами, намагається їх підбадьорити. Были моменты, но я не клоню на своє заболевание, я привожу пример того, что, ну, то есть, я живой. Неважно, в каком я состоянии, то есть я хожу, я не хожу, я лежу, я не лежу. То есть, ну, как бы не с этим, что сам факт того, что я живой. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.